Nagraira manan iti bayanihan iti Laridad Benguet para iti waterway clearing operation sa Jay Wangal. Nakikaykay samot dito'y dagiti kameng iti Benguet Second Provincial Mobile Force Company iti daytoy nga aktibidad. Kabinadangda dagiti puwersa ti Laridad Municipal Police Station, Menro, DPWH, PDRRMC, GSO Province kanda dumapay. Kadwa damot lang dagiti barangay officials iti Wangal ken Pugis karaman dagiti CDC intern. Nagtitinulong da iti panikat kadagiti makasinga abanag iti daytoy apaset ti ili tapno masiguro iti nasayat a panagayos ti danum sa jay. Baban ditoy may panamnama iti kinatalget ti aglawlaw iti komunidad. Pudno unay nga wan kaparis darag sa kamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.